Nyob zoo nawb, nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg na, los yog tsoom tub huab tub cua, txhua leej thiab txhua tus nyob saum huab saum cua. Yog li ntawd lub me sij hawm no twb yog lub me sij hawm 5 moos mus 5 nas this rau yav yuav tsaus ntuj thiab, tab sis lub hnub yeej tseem tsis tau poob, lub hnub tseem nyob siab kawg, tseem tshav ntuj nrig nraum zoov na. Yog li lub caij lub nyoog no kuv Vam Muas yuav thov tos txais thiab caw nej tsoom tub huab tub cua, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij nej los koom kuv, kuv yuav los tham ib sob me lus los yog tham ib qho me xwm txheej teeb meem rov los hais txog ntawm tub Vam Yeej, Vam Yeeb Lauj, uas nws txoj kev uas nws tau muab nws tus poj niam txov txoj sia nyob rau Nplog teb zos Xum Xab Mais ntawd na. Mas hnub no kuv kuj los pom Yawm Koob Do Pliaj los nws kuj tham, nws kuj faj lus los rau koj thiab os, tub Vam Yeej, Vam Yeeb Lauj na. Ho koj tus kwv tij Vij Lauj los nyob rau Wisconsin los nws kuj los tham txog qhov hais tias ntawm koj tus poj niam mas txawm li cas los koj tus poj niam yeej tseem yog koj dab koj qhua, tseem yog koj neeg na. Neb daim ntawv sib nrauj sib tso yeej tsis tau muaj, tsis tau muaj cob nab thib los yog tsis tau muaj nais npab toj xeem los xeem neb daim ntawv sib nrauj sib tso. Mas yog li ntawd, txawm koj tua koj tus poj niam lawm los kuv xav kom koj tsis txhob coj koj lub xeeb ceem qias neeg lim hiam li koj na. Yus tua tuag lawm ces yog yus ho yuav khiav kom dim yus txoj kev ploj kev tuag los nim no yus khiav lawm los yuav tsum tso cai na, yuav tsum tso cai rau nim no yus tsoom kwv tsoom tij. Txawm li cas los kuv muab kuv poj niam tua lawm ces thov nej cov kwv cov tij, nej muab kuv poj niam thau los ua dab ua qhua coj los tha kom ib tag ob tag. Es ntawm kuv ces kuv yuav nyiam lwj thiab tsw, kuv yuav nyiam ua mus nkaum qab zeb qab ca. Es yog seb kuv ho txoj sia ho yuav ntev npaum li cas los yog kuv ho yuav nyob tau npaum li cas. Mas koj txoj kev tua koj tus poj niam no mas koj txawm khiav txog lub ntuj twg txog lub teb chaws twg los koj yeej yuav tsis dim thiab. Hais ncaj ncaj no rau koj na, tub Vam Yeeb Lauj na. Kuv tsuas hais li no xwb, hnub no kuv los pom yawg Koob Do Pliaj tham lauj, xa lus rau koj lauj, hais qhov kom koj tsis txhob coj koj lub xeeb ceem liam liam qias qias neeg ntawd. Yus twb muab yus tus poj niam tua los yus tseem tsis kam coj los ua dab ua qhua thiab es yus tseem yuav hais ub hais no. Tsis tas ntawd los koj tus kwv tij Rich Lauj nyob rau Wisconsin, Wausau ntawd los yog nws yeej tham hnub no thiab, mas kuv kuj los hnov koj tus kwv tij Rich Lauj ntawd tham los kuj yog lus tag tas li na. Mas kuv yeej xav lawm hais tias koj pom xeeb muab koj tus poj niam txov txoj sia tuag kiag ntawm koj lub me qhov muag, es koj tsis xav tuag nrog nws, koj khiav dim lawm, koj khiav mus xaub lib khiav mus nkaum los kuv xav hais tias kom koj tsis txhob siv koj lub tswv yim qias qias neeg phem phem lim lim hiam li koj na. Es koj yuav tsum tso cai hais tias li cas los kuv tua kuv poj niam tuag lawm ces tsam no kuv ho tseem muaj txoj sia tab sis kuv yuav tsis tawm los nyoo tua los tawm los lav kuv lub txim es cia kuv nyob qab zeb qab ca nkaum qhov ub qhov no seb kuv txoj sia yuav mus li cas, tab sis txawm li cas los kuv xav kom nej cov kwv tij muab kuv poj niam tha coj los ua dab ua qhua kom ib tag ob tag, vim tias koj tus poj niam neb yeej tsis tau muaj kev, tsis tau muaj ntaub muaj ntawv sib nrauj sib tso, yam tu kua los yog yam tsis muaj rau nais npab los yog cov nab thib lav paub na, mas tsis tau muaj neeg paub tias neb sib nrauj tiav na. Mas yog li ntawd kuv xav lawm tias hnub no tos kuv ho muab cov lus no xa faj rau koj los yog xa cov lus no rau koj mas kom koj tsis txhob siv koj lub tswv yim. Peb txawm yog tsis yog kwv yog tij, tsis yog phooj yog ywg txheeb npaum li cas los peb yog Hmoob ib yam xwb. Mas raws li kuv pom ntawm kuv tus kheej thiab kev xav ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej xav kom koj tso cai rau koj cov kwv tij muab koj tus poj niam no coj los tha, vim koj tias koj muaj plaub tug me nyuam thiab koj muaj ib tug tub nyob rau teb chaws Amelikas no na. Es kom lawv muab koj poj niam no tha es coj mus faus rau ib qho chaw, kom koj cov me nyuam no mus pom hais tias hnub no tsoom kwv tsoom tij kuj muab koj tus poj niam tha, muab koj tus poj niam ua dab ua qhua tiav lawm coj mus log rau ib qho chaw tseem ceeb, es tej me nyuam tsis yog tseem me me tsis paub na, cov me nyuam twb loj loj plaub tsib xyoos lawm, ces kom lawv pom lawv niam thiab, lawv thiaj li pom qab hais tias kuv txiv muab kuv niam tua, ces kuv niam tau tuag lawm es tsoom kwv tsoom tij kuj muab kuv niam coj los ua dab ua qhua, es muab kuv niam coj mus faus rau ib qho chaw lawm, es peb tseem ua neeg nyob ces peb thiaj yuav nco ntsoov tias peb niam mus nyob rau qhov twg lawm. Mas raws li kuv xav mas kuv yeej xav hais tias tsis tsim nyog koj yuav muab koj tus poj niam nim no khuam cia li no na. Mas kuv xav hais tias koj txawm yog tua koj poj niam los yeej tib yam li ntawd, ho koj tua lwm leej lwm tus los tib yam. Yeej xav hais tias yog yus tua luag tuag lawm ces yus yeej yuav tau tha li hos. Yus yeej tau tha li hos, yus yeej tsis dim li hos. Mas kuv thiaj li xav tau hais tias kuv pom Lis Tsis Lauj koj tus kwv tij ntawd los kuj tham tau ib co lus kuj yog yog lus kawg li os. Ho yawg Koob Dau Pliaj los yawg yeej tham tau ib co lus yog yog kawg li thiab. Kuv kuj muab xav mus xav los kuv thiaj li yuav muab coj los tham raws li kev kuv xav kev kuv pom ntawm kuv tus kheej xwb mas qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog qhov koj tso cai rau koj cov kwv tij es muab koj tus poj niam ntawd coj los tha ua dab ua qhua ua nej neeg Hmoob Lauj na, vim qhov tias koj thiab koj poj niam neb yeej tsis tau sib nrauj sib tso, muaj ntaub muaj ntawv tom keeb tu kua na, mas yeej tseem yog koj poj niam thiab yeej tseem yog koj dab koj qhua li na. Qhov no mas hais meej meej es xa cov lus no meej meej rau koj na. Kuv xav hais tias kuv yuav tham raws li kev kuv xav. Yog hais tias koj cov kwv tij koj kam es koj cia koj cov kwv tij muab tha na, mas kuv xav hais tias tej zaum, qhov no kuv yuav tham raws li kev kuv xav xwb os. Yog koj cov kwv cov tij tha es ua dab ua qhua, yog koj neeg yog koj poj niam ces tha dawb tha huv na, es kom nws tau kev mus thawj thiab los yog tau kev mus cuag poj cuag yawm na. Ho yog tias raws kuv kev kuv xav ntawm kuv tus kheej xwb no ces kuv xav hais ib los li no rau uas nim no Vam Yeeb kiag los yog hais kiag no mus rau koj cov neej cov tsav, koj niam tais yawm txiv, koj dab laug lawv cov Hmoob Thoj na. Los no mas kuv tham xyov nws puas yuav nkag nej kis thiab tham xyov nws puas yuav haum nej os. Raws li kev kuv xav ntawm kuv tus kheej xwb na, hnub no koj yog koj tsis, koj yuav kom koj cov neej cov tsav tha koj tus poj niam mas yog kev lim hiam thiab kev siab phem mas kuv yuav, yog kuv cov Hmoob Thoj na, qhov no kuv tham raws li kev kuv xav xwb, xyov nws yuav pes pais tau los thiab nws yuav yog los tsis yog. Yog Hmoob Thoj tha es koj tsis kam coj los ua koj dab koj qhua na, yog Hmoob Thoj tha, koj cov neej cov tsav tha na, los no mas kuv yeej hais meej rau koj tus Vam Yeeb los yog koj tus tub Vam Yeeb Lauj ntawm koj kiag hais tias yog kuv na, kuv yuav hais cov lus no rau cov neej cov tsav na. Kuv yuav hais cov lus no rau cov neej cov tsav, cov nej cov neej cov tsav nej nrog kuv xav thiab seb nej puas siv li ntawd xwb os. Yog tias koj cia rau koj cov neej tsa tha no ces yog lawv coj mus tha lawm no ces kuv xav kom lawv cov, koj cov neej tsa na, yeej meem txaug xyab txaug ntawv na, zas cov Nim no xyab cov ntawv liab cov ntawv ntsuab ntawd rau koj tus poj niam, thiab mus txiav ib tug kav qos tsov coj los laum koj tus poj niam ntawd lub qhov ncauj na, kom nws nco ntsoov mus ua dab kom nws los tos kom tau koj tus vam yeeb ntawm koj kiag ntag na. Kuv mas yog thaum koj tsis cia koj cov kwv tij tha es koj cia lawv cov neej tsa tha ces kuv yeej xav kom hais cov lus no rau cov neej tsa seb lawv puas ua li ntawd xwb os. Yog lawv ua los yeej yog ib qho zoo na, kom los coj kom tau koj ntag, vim qhov tias koj yeej ces tab nas thiab koj yeej rua muag tsuas muab koj tus poj niam tua ne. Mas yog tias nej koj cov kwv tij tha ces kom tha dab tha huv ntag na. Kev xav ntawm kuv xwb, tha dawb tha huv, raws kab lis kev cai, poj ua tseg yawm ua cia xwb. Ho yog hais tias koj kom ua nim no koj cov neej tsa tha ces kuv nyiam li qhov kuv hais no ntag os. Yog lawv tha ces kom lawv txaug xyab txaug ntawv ces nim no kom lawv los nim no nrhiav ib tug maum phauj los yog ib tug kev txwj neeg laus ntag lauj. Txaug xyab txaug ntawv mas yeej los hlawv rau thaum lawv yuav kwv koj tus poj niam no mus faus ces kom, los yog mus txog tom ntxa ces lawv yuav tsum hlawv cov xyab cov ntawv no rau koj tus poj niam ntag. Mas vim qhov tias koj yeej rua muag tsuas tua koj tus poj niam lawm ne, ces yog tias nim no kom muab qos tsov los laum koj tus poj niam ntawd lub qhov ncauj kom nws nco ntsoov hais tias koj tus vam yeeb ntawm koj na, koj muab koj tus poj niam tua mas kom nws nco ntsoov rov los kaub kom tau koj, rov los nim no nrhiav kom tau koj es cab koj mus ua koj tus poj niam qhev rau nruab dab ntag na, coj kom tau koj mus li ntag na. Mas qhov lo lus no los yog sob me lus no mas kuv yeej tham meej meej no xa rau koj thiab xa rau koj cov neej tsa ntag na. Yog hais tias seb koj puas nyiam li ntawd xwb mas, mas cov lus no kuv lam muab tham tuaj rau saum huab saum cua thiab tham rau peb ua kev xav kev kawm xwb os. Xyov koj cov neej tsa yog lawv tha ces kuv yeej xav kom lawv ua li ntawd ntag na. Rau tias vim koj siab phem ne, koj siab phem ne ces koj tseem yuav kom koj cov neej tsa tha li cas lawm. Hais txog ntawm koj cov neej tsa mas kuv yeej pom hais tias lawv txhaum na, lawv txhaum yog 70 80 percent na, tos kuv hais tias lawv txhaum. Vim qhov tias lawv muaj lub siab lim hiam thiab, ces lawv rau ntsia rau thiab, lawv rau tswv yim rau thiab. Koj twb mus thov cov dab laug cov neej cov tsa, koj twb mus them yog 2 lab los yog pes tsawg lab na, tab sis lawv yeej tsis ntuas, lawv yeej tsis ntuas koj tus poj niam rov los rau koj na. Qhov no yog qhov kuv pom tias lawv yeej txhaum thiab. Tsis tas no los cov viv ncaus nyob rau Fab Kis teb na, li tus kab npauj Thoj, yus mus yuav txiv nyob rau Fab Kis teb na, lawv tseem ua ntaub ua ntawv tseem ua foos los tos koj tus poj niam na. Ces qhov koj chim heev ces yog qhov uas koj tus poj niam yuav tuav pheem liam thiaj yuav tsis yuav koj, es yuav khiav kom dim koj mus rau Fab Kis teb ne. Ces qhov no, qhov no yog tim koj cov neej tsa thiab ntag los, hais meej meej no mus rau cov neej tsa na. Mas nej cov neej tsa Hmoob Thoj los nej yeej txhaum thiab os. Yog nej zoo zoo na, yog nej xav kom nej tus ntxhais txhob muaj kev ploj kev tuag na, nej txhob siv nej cov tswv yim li no na. Luag twb tuaj kho nej los nej yeej tsis kam ntuas nej tus ntxhais mus rau Vam Yeeb Lauj thiab na. Ces qhov no yog qhov kuv pom tias sawv daws yeej tham zom zaws li ntawd lawm ces kuv xav tias qhov no kuj yog ib qho uas nej cov Hmoob neej tsa Hmoob Thoj na, nej yeej txhaum os, tsis yog nej tsis txhaum na. Ok, ua cas nej tsis ntuas nej tus ntxhais na, luag twb tuaj kho nej tsheej qas ib ob lab neej nyiaj no na, ua cas nej tsis ntuas nej tus neeg rov mus nrog luag ua neeg nyob na? Nej tseem ho ntxias ua ntaub ua ntawv yuav tos mus rau Fab Kis teb na, qhov Vam Yeeb chim chim es Vam Yeeb xam maj tua tau nej tus ntxhais tuag, nej thiaj tsis muaj nej tus ntxhais no ces yog tim dej ntag os. Raws li kev kuv xav ntawm kuv tus kheej xwb na, xyov nej puas xav li thiab os. Tab sis kuv xav tias qhov no yog ib qho uas peb pom tias nej cov Hmoob Thoj, nej cov neej cov tsav nej yeej tsis qhuab ntuas nej tus ntxhais thiab ne. Luag tuaj kho nej los nej yeej tsis kho li ntag. Luag kho nej npaum li cas los nej noj nyiaj dawb dawb xwb ntag, khuj nyiaj noj xwb ntag. Nej yeej tsis ntuas nej tus neeg mus rau nej tus vauv los nej tus yawm yij li ntag. Qhov no yog qhov uas kuv yeej pom tias nej ua yuam kev rhuav thiab os. Tos nej tus ntxhais tuag nej tsis muaj nej tus ntxhais los yog vim nej txoj kev siab phem thiab ne. Zoo rau qhov Vam Yeeb muaj peev xwm thiaj ua nej tus ntxhais siav tu nrho rau ntawm nej lub qhov muag, siav tu nrho rau ua nej tsis muaj nej tus ntxhais yog vim nej txoj kev siab phem thiab ne. Yog nej cov Hmoob Thoj, cov neej tsa Lab Thoj thiab Nyiaj Pis Thoj, yog yawm txiv nej tsev neeg ntawd. Tsis tas ntawd twb yog muaj ib tug Hmoob Lauj tseem yog koom siab nrog Lab ua txij tog txij peg foob nej tus yawm yij Vam Yeeb Lauj no thiab ne. Tej lus no tsis yog peb nyob nyob peb lam tham es peb paub os. Vam Yeeb yeej tham Vam Yeeb li ntawd thiab nej yeej sawv daws yeej tham zom zaws tuaj rau saum huab saum cua, ces peb thiaj li paub tej no xwb os. Tsis yog peb nyob peb puag teb chaws Amelikas, peb yeej nyob peb chaw kaj ntug, peb tsis paub nej chaw tsaus ntuj na. Mas hnub no kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav muab coj los tham raws li kev kuv xav thiab kuv kev kuv pom ntawm kuv tus kheej xwb. Peb yog txiv neej yawg lawm ces yog kuv mas kuv tsis ua nyuab li no na. Yog kuv na, yog kuv mas kuv yeej xav tias ib sij huam xwb cas pes cia li muab kuv poj niam tua tuag lawm. Ces kuv txawm khiav mus nkaum qab zeb qab ca, khiav mus lib tuas rau ub rau no lawm los tshuav nej cov kwv cov tij na, es hais rau nej na, yeej meem muab kuv poj niam coj los tha na. Vim ko tias kuv poj niam wb yeej tsis tau muaj ntaub muaj ntawv sib nrauj tom keeb tus kua qhov twg na, tsis tau muaj nais npab nais xoo, tsis tau muaj cov nab thib los lav lub txog tias hnub no yog hnub vas thib wb sib nrauj na. Ces tej no tsis tau muab ntaub ntawv sib nrauj ne. Yog li ntawd ces txawm zoo thiab phem los li kuv twb hais tas no xwb mas, txawm yog koj tua nplog tuag los koj yeej tha, koj yeej tau them nyiaj nqi taub hau. Ok, txawm yog koj tua koj tus poj niam tuag los koj yeej tau tha no xwb mas. Hais li no rau koj mas, tub Vam Yeeb Lauj, kom koj txhob xav hais tias koj yuav lib tuas kom koj dim os, koj yeej tsis muaj kav dim li os. Hais meej meej no rau koj, tsis tuag hnub no los tag kis yeej yuav tuag li os. Koj yuav muaj pes tsawg lawm? Koj niag neeg, koj yuav khiav mus rau qhov twg lawm? Koj yeej khiav tsis dim li hos. Ces koj txoj kev tuag koj yeej tsis pub koj nyob ntev li hos, koj yeej yuav tsum tuag ib hnub xwb os. Vim qhov tias koj yeej muaj lub siab phem, koj yeej muaj lub siab lim hiam tua koj tus poj niam ne. Ces yus tua tuag lawm ces yus kuj tha xwb. Yus tseem yuav mus hais ub hais no li cas na? Vam Yeeb Lauj, kom koj xav zoo os, koj mloog thiab seb kuv cov lus no puas muaj ib co lus lo puav lus tseem ceeb nyob rau no. Peb yog txiv neej yawg lawm mas yuav tsum paub yus qhov txhaum thiab hos. Yog yus tsis paub yus qhov txhaum thiab yus qhov uas yus yuav ua li yus qhov chim xwb mas, peb ua neeg nyob ces thaum chim yeej chim, thaum zoo los yuav tau zoo thiab hos. Es xav tau npaum li no hnub na, mas tsis tsim nyog koj yuav muab koj tus poj niam sej rau tom tsev txias, tsheej qas hli tsheej qas hnub rau tod, koj poob nyiaj pes tsawg na. Koj tib tug niag mus nyob qab zib qab ca mus lib tuas rau ub rau no xwb es nyiaj txiag los koj tsis muaj na. Hais txog ntawm koj cov neej tsa nrog koj ua luam yeeb luam tshuaj na, qhov ntawd yog hais tias koj xav kom koj cov nyuag dab laug thiab koj cov nyuag neej tsa tuag nrog koj ces a tsij nyas nrhw xwb, nyas nrhw tos kev xyuas seb nws tshwm twg ces ua kom nws nrig npoo tso es koj nrig npoo tso nrog lawv ua ke xwb mog. Tab sis koj tuag mus rau nruab dab los koj lub txim tua neeg mas koj yeej tsis dim li os. koj twb tua koj tus poj niam lawm na. Es cov lus no kuv lam muab tham no na. Es koj twb tua koj tus poj niam ces koj lub txim tua neeg ces koj txawm mus rau nruab dab koj txawm tuag mus los koj yeej nyob lub txim nim no ntxwg nyoog, tseem muab koj rau txim lawm. Cov neeg tua neeg li koj mas mus txog saum ub yeej tsis dim li hos. Koj txhob xav tias koj tuag mus rau saum ub es yawm ntxwg nyoog yuav zam lub txim rau koj no. Lawv xyuas koj daim ntaub daim ntawv noog koj tias ua yog vim cas koj ho tuag los, ces koj yuav tsum los teb tias yog vim kuv tua kuv tus poj niam ne. Kuv tua kuv tus poj niam thiaj tuag ne, ces tsam no kuv tuag los ces yawm ntxwg nyoog yuav muab koj mus nyob txim mus nyob ntuj tawg xwb los mas koj nim yuav tau zoo ib qho los cas na. Koj yeej tsis tau zoo li hos, tub Vam Yeeb Lauj. Mas lub me sij hawm no kuv thiaj li muab lub me sij hawm no coj los tham me me ua kev tuaj sib ntsib sib cuag thiab, los yog los peb ho muab ua kev kawm, los tsis yog los peb ua kev kawm tib yam. Mas qhov tseem ceeb thib xuv ces kuv tsuas tham li qhov kuv xav na. Ces peb coob coob tus li koj tus kwv tij Rich Lauj los nws yeej tham tias koj poj niam yeej tseem yog koj neeg, yog koj dab koj qhua. Tsis tas na koj tshuav koj cov me tub me nyuam, plaub tug me nyuam nyob tim koj thiab, yuav tsum muab coj los ua dab qhua kom tej me nyuam pom lawv niam txoj kev ncaim lub ntiaj teb no, es kom lawv ntsia ntsoov hais tias lawv niam tuag lawm tiag tiag na. Es koj cia rau neej rau tsav xyov koj cov me nyuam puas mus pom thiab ne, koj cov neej cov tsav tha na. Ces ntawm kuv cov lus ces kuv muab faj thiab muab xa los rau koj ua tub Vam Yeeb li no xwb os. Es txawm hais tias peb tham tsawg zaj los peb yeej xav hais tias koj txhob muab koj tus poj niam sej cia na, txhob muab ncua rau tom tsev txias, ua li tuag tsis tuag los tuag lawm, tuag tsis tuag tuag lawm las. Es kawg muab ua dab qhua kom ib tag ob tag mus xwb mog. Koj tseem yuav cia koj tus poj niam nyob tod es kom lwj tod los? Yog koj tseem cia nyob tod thiab ces koj kuj yog tus phem tshaj plaws lauj, tub Vam Yeeb lauj. Kuv xav hais tias koj cov niam cov txiv twb xa nyiaj los mus them nqi taub hau, es nej yuav kom ua li tus nkauj lug Vwj, kom lawv cov Hmoob Thoj muab tha no ces kom lawv ua dab ua qhua, yuav tsum thaij kom tau cov movie no tuaj rau nej no. Kuv xav tias sawv daws coob coob lus twb tham lawm, sawv daws coob coob twb tham lawm tias ua li nej cov Hmoob Lauj puas tau mus rub ib lub rooj nrog lawv cov Hmoob neej tsa tham, es seb lawv cov neej tsa, seb nej yuav tha los seb nej yuav kom Hmoob Thoj tha. Ces tham ntev lawm, ces muab tham los xaus li no xwb es zoo siab nej los koom kuv thiab nej los mloog kuv tham kuv cov nyuag lus no ces ua li hais kuj tsis pom qab hais tias yuav tham li cas thiaj li yuav haum nej na. Ces raws li kuv pom ces kuv tsuas pom no xwb, nyob zoo rau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua na, bye bye.